Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dyfron i ni'n cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di terdyn plith tywallt y lan ysbrydarnam. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant yn hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau yma, sef y drydedd nos Iau o bob mis. Felly nos Iau sy'n dod am hanner awr 7 fe fydd ein cwrdd gweddi drws nesaf yn y neuadd. Hefyd, fe fydd na noson o emynau yn cael ei gynnal ar nos Iau Mai y 19. Hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gwni gan i tra'r ein heistedd, emyn rhif 45, diolch i ti yr holl a lluog Dduw. Emyn rhif 45. Byddai'n darlleniad o lyfr Eseia, Eseia penod 45, ac yn dechrau darllen yn adnod 20. Eseia 45 adnod 20. Ymgesglwch a deuwch cyd nesewch rai dihangol y cenhedloedd, nid oes gwybodaeth gan yr rhai a ddyrchafant goed eu cerfddelw ac aweddiant ddiw ni allachub, mynegwch a nesewch hwynt, cyd ymgynghorant hefyd, pwy a dreithodd hyn cynt, pwy a'i mynegodd y pryd hwnnw, onid my fi yr arglwydd, ac nid oes Duw arall ond my fi, yn Dduw cyfiawn, ac yn achubydd, nid oes ond my fi. Trowch eich wynebau at y fi, holl gyrau y ddeiar, fel ych achuber, canys my fi wyf Dduw, ac nid neb arall. I mi fy hun a tyngais, aeth y gair o'm gennau mewn cyfiawnder, ac ni ddychwel, mae i mi y plyga pob glin, y twng pob tafod, yn ddiau yn yr arglwydd medd un, y mae i mi gyfiawnder a nerth, ato ef y deir, a chywilyddir, pawb a ddigiant wrtho. Yn yr arglwydd y cyfiawnheir,
ac yr ymogoneddau holl had Israel. Bydd y bendith Duw ar iair sancta Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron ac I ddod o'th flaen di, o flaen dorseddfainc o ras yn gwybod fod yna groeso I ni gan ein bod yn dod wedi'n puro, wedi'n golchi, yn glanhau, wedi'n gorchuddio a'i gyfiawnder ei berffeithrwydd perffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist, a thrwy yr hyn oll a wnaeth ni yn gallu dod o'th flaen di, yn llawenhau bod yna groeso dy fod ti yn ein gwahodd ni ddod at dorseddfainc, dy fod ti yn ein croesawu ni. Ac o Dduw I ni yn gweddio ein bod yn galw arna ti ac yn gofyn y pethau o'r wyt ti wedi ei gosod ar ein cylonau, yn gofyn y pethau y dylsem ei ofyn. Ac felly o Dduw yn gweddio ein bod yn gofyn yn ôl dy wyllus di, ac felly gyda hyder yn gallu edrych tuag ata ti am yr atebion. Yr wyt ti yn Dduw sydd yn gallu ein clywed, yn gallu ein gwrando, yn ateb ein gweddiau. Yr wyt ti hyd yn oed yn Dduw sydd yn ateb gweddiau cyn ein bod wedi ei gofyn. Ac felly o Dduw I ni yn diolch am yr hyder sydd yn dod i'n cylonau I ddod yn y dyddiau blin a thywyll yma, yn y dyddiau o droi cefn o'th air di, o Dduw, ac eto mor wan I ni yn edrych yng ngolwg y byd, I ni'n gwybod y fod ti yn dad nefol arnom, ac yn dad sydd yn Dduw holl alluog, ac yn gwybod o Dduw dy fod ti yma gyda ni, rwy ti wedi addo bod gyda ni, ac felly ni yn gwybod hefyd bod dy gynlluniau di wastad yn cael ei gwireddu, dy fod ti yn abal I wneud yr hyn o'r wyt ti am ei wneud. Ac felly ni yn gofyn I ti weithio yn ein plith, I weithio yma yn ystod yr oedfa hon, a thrwy gydol y dydd y bydde ti yn gweithio'n rymus yn ein plith. Gad I ni weld ffrwyth, gad I ni weld enw di yn cael ei ddyrchafu, ac o Dduw, gad I ni yma brofi dy agosatrwydd. Tywalliad o'r ysbryd glân, teir lawr i'n plith o Dduw, I ni'n gwybod mai dyma yw yr unig ateb I ti ddod ac I fendithio, I ti ddod ac I weithio'n rymus, a thrwy dy ras sydd yn anorchfygol, y bydd y neidiau yn ei chael yn amhosib ymwrthod mwyach, ond y byddant yn dod I geisio dy wyneb di. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma. Maddau ni o Dduw ein bod wedi dros degawdau bellach fel cenedl wedi ymdrechu yn ein erthyn hunan, ac wedi meddwl am amryw ffyrdd I ddenu pobl mewn i'r oedfa, ac wedi anghofio galw arna ti I ddod a gweithio yn ein plith. Ac felly o Dduw yn ein hoedfa yma, ni yn gofyn I ti I weithio yn ein plith, a bydde di yn dod lawr yn nerth yr ysbryd glân. Gad I ni I fedru tystio I hyn, dy fod ti yma yn ein plith ni, a dy fod ti ar waith unwaith eto, mewn ffordd sydd y tu hwnt I'n dychymyg ni. Felly o Dduw, diogela ein hamser cadw ar un drwg I ffwrdd, I ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg. Mae wedi achosi gymaint o ddifrod yn ein glad ni. Ac o Dduw, I ni wedi eistedd yn ôl a chaniatau hyn hefyd, heb edifarhau o'n pechodau'n hunan, ac heb galw ar denw di. Felly o Dduw tyrd, diogela ni bendithiau'n hamser nawr, tyrd i'n plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu rhif 188. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. 188 gen i sefyll i'w chanu. Nawr yn testyn o Eseia, penod 45 ac adnod 25. Eseia 45 adnod 25. Yn yr arglwydd, y cyfiawn heir ac yr ymogoneddau holl had Israel. Wel, ar hyn a welwn ni bob tro wrth i ni droi at air Duw, nid oes dim byd wedi newid dros y canrifoedd. Does dim angen moderneiddio, does dim angen addasu gair Duw. Does dim angen addasu sut i ni'n cyhoeddi gair Duw. Does dim eisiau ni feddwl, wel, dyw'r oes yma ddim yn gyfarwydd a phregethu, ac felly mae eisiau ni addasu rhywbeth. Does dim eisiau ni newid yr athrawiaeth, does dim eisiau ni newid y dysgeidiaeth, y dull dim byd. Yr un yw dyn. Does dim byd wedi newid. Yr un yw yr agwedd, yr un yw'r anawsterau, a'r un yw yr ateb. Ac yr un y ddyle fod y dull o herio dyn. Dylen ni fod yn gallu dweud, pethau chi'n gwrando ar bregeth heddi, o'i gymharu â hanner canrif yn ôl, ac falle canrif yn ôl, 200 mlynedd yn ôl, 500 mlynedd yn ôl, 2000 flynyddoedd yn ôl, bron iawn, gellir dweud fydda dim llawer o wahaniaeth. Dwi'n aml yn dweud hyn wrth i chi ddarllen llyfrau fel J.C. Ryle neu Spurgeon a darllen i pregethau nhw, gallen nhw fod wedi ysgrifennu'r bregeth honno ar gyfer heddi. Gair am air. Allech chi ddarllen y benod allan. Gair am air. Ac mae'r un mor addas heddi ac oedd e pryd hynny. Ac yr un peth, pan ych chi'n mynd ôl at Eseia, yr un yw'r her. Felly, hoffwn i ofyn i chi, beth yw eich cyflwr chi sydd yn gwrando heddi? Yn yr holl amrywiaeth o amgylchiadau, yn yr holl amrywiaeth o gemdiroedd, yn yr anghrediniaeth, yn y crefydd hyd yn oed, sy'n os beth yw'r cefndir, petai rhywun yn dod mewn i'r oedfa hon yn ddigrefydd neu yn grefyddol iawn, hyd y gwni, byddwn ni ddim yn gydag unrhyw fwriad i newid y neges, falle ambell i frawddeg, falle, dwi ddim yn siŵr, dwi'n yn credu fyddwn ni newid unrhyw frawddeg. Yr un yw'r neges. Petai ni rwy'n erioed wedi clywed am y Beibl o'r blaen, efallai byddwn ni'n rhoi eglurhad ble mae'r darlleniad o ble mae'n dod, efallai math yna o beth, ond dyna'r lefel i chi'n sôn am y newid. Bydde dim byd arall yn newid.
Byddai'r arddull ddim yn newid i'r crefyddol neu'r digrefydd. Mae'n rhyfedd heddi yn dweud. Mae pobl yn dweud yw pobl ddim yn gyfarwydd a gwrando ar bregeth, ddim yn gyfarwydd ddod i gapel. Ac felly mae'r rhaid addasu rhywfaint. Dwi ddim yn gallu gweld o ble mae'r fath syniad erchyll wedi dod, ond un peth sy'n sicr, mi eisiau cael gwared fe cyn gynted ac y bo modd. Mae angen i fynd ôl at yr hyn oedd fan hyn, yr un yw'r broblem. Yr un yw'r her a wynebon ni heddi a be wynebodd Eseia. Nid yw pobl am wrando. Os yw nhw yn yr adeilad a'i ffeidio, gallai'r lle yma fod yn llawn o bobl, ond yr un peth fyddwn ni'n gwybod yw hyn. Os nad ydyn nhw'n blant i'r arglwydd, dyn nhw ddim eisiau gwrando. Os maen nhw'n dod i'r oedfa a'i ffeidio, anodd byddai cael eu sylw nhw. Ac anodd byddai cael nhw i ddeall ac i gredu yr hyn sydd yn cael ei ddweud. Pinnau bod nhw wedi bod i gapel am yr hanner canrif blaenorol a'i ffeidio, neu'r tro cyntaf yn nhw ddod tro drysau. Un peth sydd yn wir yn yddiau Eseia. Dyw pobl ddim am wrando. Nid yw y sawl a fegur yn ein plith ni yn naturiol am wrando. Ein plant, ein hunan ddim am wrando. Mae'n gamp i gael plentyn i wrando ar air Duw. Ar eiliad mae temptasiynau'r byd yn dod ar eu traws nhw. Ar eiliad maen nhw'n gweld y gobaith o gallu mentro allan, anoddach fyth. Dyn nhw ddim yn gwrando. Falle bod nhw'n gwrtais ac eistedd lawr a gwrando, ac i ni'n gallu gweld hynny, falle oherwydd magwraeth, bod nhw'n gallu eistedd a gwrando, ond dyna'r ymddangosiad, mae meddyliau nhw'n mhell i ffwrdd. Dyna beth i ni'n gweld llawer i dro, yw troi cefn maes o law, troi cefn ar air Duw, wedi clywed. Yn naturiol nid yw dyn am wrando ar air Duw, neu yn sicr ar yr hyn yw gwir air Duw. Y gwir efengyl hynny yw. Ymen rhywfaint o amser, fydd y sawl sydd yn dod i'n plith ni. Dwi'n yn gwybod sawl un sydd wedi bod dros y blynyddoedd, ond mae'n ambell un wedi dod, ac chi'n gwybod, maen nhw'n dod am gyfnod ac yn amhen amser mae'r geiniog yn syrthio i'w le. Ac maen nhw'n meddwl, na, dwi ddim yn siŵr am hyn. Wel, yn naturiol, i ni'n gweld yn ddyddiol. Nawr wrth gwrs, mae'r niferoedd mawr sydd yn hoff o drafod crefydd a honni ei bod yn credu rhywbeth, mae yna lot o'r heini. Ond gam namla, ymhlith y crefyddol rhyw ddamcaniaethau personol ydynt. Yr hyn sydd yn ei siwtio nhw, a fe allan i fentro mewn i maes y byd efengyloedd hefyd. I ni'n ei weld e fyna. Ond nid yw mae'r byd efengyloedd wedi troedio mewn i ardaloedd crefydd o weithredoedd. Mae wedi dod yn diwes. Y ffordd ni'n edrych, y ffordd ni'n addoli, y pethau ni'n neud. Mae lot o bethau i ni'n ymwneud, i ni'n gallu ymddangos ein bod ni'n iawn. Mae'n hawdd iawn yn y byd efengyloedd i wneud be mae pob crefydd arall wedi wneud. Fi allan ni mynd i'n hoced i a tynnu darn o bapur allan a tract efallai gyda chydig o adnodau. A cyn bellai bod fi'n rhoi hwnna i rywun, yna dwi'n efengylwr. Dyna beth yw erbyn hyn. Mae'n digon hawdd dwi'n gallu wneud. Mae yna bentor o weithredoedd dwi'n gallu wneud yn y byd efengyloedd ohoni sydd yn pregethu yn erbyn gweithredoedd. Ond mae yna weithredoedd diri o fewn yr eglwys efengyloedd. A rhyw ddamcaniaethau personol mae pobl yn hoffi ac yn dweud mae hwn yn bwysig a mae'r llall yn bwysig ac os ych chi ddim yn neud hwnna, dwi ddim yn hoffi'r capel yma, fi a'i capel efengyloedd arall sydd yn neud e. Ac mae rhyw olwg o'r efengyl wedi hen fynd o gwir ddiwioldeb. Beth yw'r pethau ni'n sefyll amdano? I ni'n credu yn yr efengyl a chroes Iesu Grist. I ni'n credu mewn addoliad sydd yn bir ac yn anrhydeddus yr arglwydd. I ni'n credu mewn bywydau sydd wedi llwyr ymwahanu o'r byd. Ac i ni'n credu mewn diwygiad. Nawr dwi ddim eisiau gwybod yma pethau eraill, falle bod nhw'n bwysig, ond nid yna'r pethau bwysica. Dyma'r pethau bwysica. Nid y damcaniaethau bach pitw sydd gan bobl. Ond dyna yw crefydd y byd. Ond dyma'r broblem, dyw pobl ddim eisiau gwrando ar hwn. Mae lot haws gwrando ar ryw ddadleuon diri pam fod yn iawn i wneud rhywbeth arbennig o fewn ein hoedfawn ni. Mae lot haws. Lot haws cael dadl am y peth hefyd.
Ond nid yna yw gwir grefydd. Gwir Gristnogaeth yw Iesu Grist a'i groes, a chanlyniad hwnna yw plygu lawr mewn gwir addoliad mewn ffordd anrydeddus, a chanlyniad hwnna yw gweld bywyd o sancteiddrwydd a glendid. Dyna yw gwir Gristnogaeth. Dyna beth yw e. Ond dyma'r broblem wastad wedi bod. Y mae dyn yn gwrthod gwrando, crefyddol a'i ffeidio, efengylaidd a'i ffeidio. A mae yna rhyw switch yn does, mae yna rhyw switch bach, a mae yna rhyw bwynt yn dod mewn oedfa. Mae'n cael ei osod bant. Ac maen nhw wedi mynd. Maen nhw wedi mynd. Ac os oes yna unrhyw her, maen nhw wedi hen fynd. Maen nhw wedi hen ddiflannu. Maen nhw unau wedi dod lawr a'i chyfres o gwyno am y bregeth, neu maen nhw wedi meddwl am be maen nhw'n mynd i wneud ar ei gwyliau, neu be maen nhw'n mynd i wneud bore fori yn y gwaith, neu beth bynnag. Maen nhw wedi hen peidio gwrando. A dyma'r broblem oedd Eseia yn ei chael fan hyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr alwad i wrando. Dyna'r peth cyntaf. Yn ail, yr alwad i gredu. Ac yn olaf, yn drydydd, galwad i ogoneddu. Wel, yn gyntaf, galwad i wrando. Drychwch ar adnod 20. Dyma'r her. Ymgesglwch a deuwch, cydnesewch rai dihangol y cenhedloedd. Nid oes gwybodaeth gan yr rhai a ddyrchafant goed eu cerfddelw ac a weddiant ddiw ni all achub. Wel, am adnod. Mae hwnna mor addas i heddi. Mae'r adnod yna'n ddisgrifiad o beth i ni yn ei wneud heddi. I ni wneud yn union beth oedd Eseia yn ei wneud. Am her ynyddiau Eseia, yr her oedd i'r sawl a oedd yn gaeth yn hywyllwch eilyn addoliaeth i ddod at o leini'r efengil. Dyna beth oedd Eseia yn wneud. Oedd yn galw mas at bawb oedd tu fas fyna, i'r bobl, mi fydden nhw'n ffyrnig, os ydyn nhw yng nghanol eilyn addoliaeth, allech chi fentro ar hyn, doedden nhw ddim yn bobl neis iawn, yn aml, yn enwedig os oeddech chi'n cyffwrdd ar ei diw nhw. Bydde'r wyneb neis yn diflannu. Ni'n ei weld e trwy'r amser. Ni'n ei weld e, ym mhob glad, ni'n ei weld e, mae pobl yn gallu fod neis i'r wyneb, ond unwaith chi'n cyffwrdd ar rhywbeth sydd yn ei brifo nhw a'i crefydd nhw, fe fydd yr elfen neis yna'n diflannu. A dyma beth oedd yn gwynebu Eseia. Mi roedd y proffwydi yn gwynebu pobl oedd yn ei cysau nhw, achos oedd Eseia yn dweud, i chi'n anghywir, i chi'n pechu yn eich eilyn addoliaeth chi. Am ffyliad oedden nhw. Mi roedd yn dweud eu bod nhw'n ffyliad. I chi'n plygu lawr ac yn addoli yn gweddio ar ddiw o'ch gwneithuriad eich hunan. Eilinod a gerfiwyd i chi'n gweld o bren. I chi wedi cymryd darn o bren, coed, torri coeden, chi wedi dod o fe, chi wedi cael y teclynau bach, min, a crafu rhyw siap bach arbennig, a chi wedi wneud e, cael gwared ar yr ochr garw, a chi wedi wneud e'n llyfn i gyd, ac yna, beth o'n nhw'n wneud, oedd gorchuddio'r siap yna gyda air neu arian, ac yna rhaid iddyn nhw godi fel yna, achos wrth gwrs, dyw'r eilyn ddim yn gallu codi ar ei draed ei hun, ond nhw'n gofod helpu'r eilyn a roed ar ei sgwydden nhw a'i cario fe rownd. Ac yna, maen nhw'n plygu lawr ac yn addoli y darn o bren sydd wedi cael ei orchuddio gyda air neu arian. Ond nid yw'n atgoffa chi o Salm 115 ac adnodau 4 ymlaen. Ei delwau hwy ydynt o air ac arian, gwaith, dwylo dynion, gennau sydd iddynt, ond ni lefarant, llygaid sydd ganddynt, ond ni welant, y mae clistiau iddynt, ond ni chlywant, ffroenau sydd ganddynt, ond ni aroglant, dwylo sydd iddynt, ond ni theimlant, traed sydd iddynt, ond ni cherddant, ni leisiant chwaith ei gwddwf, yr rhai ei gwnant ydynt fel hwythau, a phob un a ymddiried o ynddynt. Mae'r ddelw yma yn ddim byd. Ac felly yr rhai sydd wedi ei gwneud nhw, a'i addoli. Mor ffo yw galw ar ddiwiau ni all wneud dim, neu allwn ni fentro dweud hyn, sydd heb wneud dim byd erioed.
Dyn nhw ddim wedi gallu wneud dim byd erioed. Rowch chi unrhyw gerflun, unrhyw eilyn o'ch blaen chi fan hyn o wneithuriad dyn, ac i ni'n gallu dweud, does dim un ohonyn nhw erioed wedi ateb gweddi. Dim un wedi dod ac wedi gwneud rhywbeth goruwch naturiol, does dim un o'n nhw erioed wedi gallu wneud hynny achos maen nhw'n farw. Adnod 21, mynegwch a nesewch hwynt, cyd ymgynghorant hefyd, pwy a dreithodd hyn cynt, pwy a'i mynegodd y pryd hwnnw, onid my fi yr arglwydd, ac nid oes Duw arall ond my fi, yn ddiw cyfiawn ac yn achubydd, nid oes ond my fi, does neb ond fi, mae Duw yn dweud. Pa eilyn sydd erioed wedi helpu, wedi ateb gweddi, wedi arwain pobl allan o drwbl, dim un erioed, ond, be mae Eseia yn dweud, ond y mae'r arglwydd wedi ateb gweddiau. Yr oedd Eseia yn dist i hyn. Yr oedd Eseia yn gallu dweud, yr wy fi yn tystio bod fy niw wedi ateb fy ngweddiau fi. A dyna beth y mae pob pregethwr ffyddlon yn gallu tystio. Mae'n gallu dweud, y mae Duw, ein Duw ni wedi ateb gweddiau yn ein bywydau ni yn bersonol, yn ein bywydau ni fel pobl, ac yn ein cenedl ni. I ni'n gallu dweud hynny. Fi'n cofio sôn yn y gweithle rhywbryd, mewn rhyw sgwrs, ac o'n i wedi gallu dweud, oedd yr rhai yno yn anffyddwyr, ddim yn credu dim byd mewn Duw, a fi'n cofio dweud, ond dyma enghraifft i chi o Dduw yn ateb gweddi. Ac does dim ffordd arall o esbonio'r peth. Mae yn wyrth yn ein bywyd ni. Roedd na ateb i weddi. Ro esboniad arall i mi, dwedes i. Rowch esboniad arall i fi, a na i wrando nhw chi. Dim ateb, dyn nhw'n gallu, achos o'n ni'n gallu dweud, ni'n gallu tystio, y mae Duw yn Dduw sydd yn ateb gweddiau. Mae'n ateb gweddiau heddi. Ond nid yw ei helunod nhw yn gallu ateb gweddiau. Ni'n gweld hyn dro ar ôl tro trwy'r proffwydi. Yr oedd y proffwydi yn gallu rhagfynegu. Nawr wrth gwrs oedd y proffwydi yn dod â'n gair Duw, yn proffwydo, yn dweud gair Duw, ond hefyd oedd nhw'n rhagfynegu beth oedd Duw wedi dweud wrthyn nhw. Roedd y proffwydi yn dweud, mae hwn yn mynd i ddigwydd maes o law. Ac yr oedd yn digwydd. Mae'r Beibl yn llawn o'r beth. Mae'n wyrthiol. Sut ych chi'n esbonio hwnna? Fedrai ddim esbonio fe ar wahân i'r ffaith bod Duw wedi gwneud gwirth. Mae wedi rhoi y wybodaeth i'r proffwydi. Mae wedi dweud wrthyn nhw beth i ragfynegu ac fe ddigwyddodd e. Yn union fel y dywedir proffwydwyd am ddyfodiad Crist. Mae hwnna ddigon yn ei hunan. Dyna oedd y brif neges, y rhagfynegu. Y prif rhagfynegiad oedd dyfodiad Crist. Ble a sut a ffryd a pham a'r amgylchiadau ei fywyd ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Mae'r cyfan yna blynyddoedd canrifoedd cyn ei enedigaeth hyd yn oed. Ac fe ddigwyddodd e. Ond i ni hefyd yn gwybod fe broffwydodd Iesu Grist ei hun. Tra ar y ddeiar, Matthew 20 a 18 ac 19. Wel yr ydym ni yn myned i fyny Jerusalem, a mab y dyn, sef fe, a draddodir yr archoffeiriad a'r asgrifenyddion, fe ddigwyddodd e, a hwyau condemniad ef i farwolaeth, fe ddigwyddodd e, ac a'i traddodad ef i'r cenhedloedd, i'w watwar, fe ddigwyddodd e, i'w fflangellu ac i'w groeshoelio a'r trydydd dydd ef e atgyfyd. Nawr ten, os ych chi am eiriau o ragfynegiad, dyma i chi nhw, fe ddwedodd Iesu Grist ei hun, yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe, ond does dim un eilyn wedi wneud hynny erioed. Chyfo pam? Chos nhw'n gallu siarad. Mae rhaid i'w perchnogion, ei gwneud, ei creu, yr rhai sydd wedi creu nhw, codi nhw lan a mynd a'i gosod nhw ar y silff. Pa mor ffôl yw hynny? I weddio ar Dduw sydd ddim yn gallu clywed, ddim yn gallu gwrando, ddim yn gallu gwneud dim byd. Ond nid felly mae Eseia yn dweud, mae fy niw i yn ateb gweddiau, mae'n rhagfynegu, does neb arall, ond mae fi, mae Duw yn dweud. Mor wahanol. O, mor bwysig. Chi, efallai sydd yn gwrando, sydd yn addoli pethau'r byd. Chi sydd wedi gosod ei lunod i fyny yn eich bywydau.
ac yn addoli amryw ddiwiau. Efallai mae nid yn y wlad hon, mae'n digwydd yn y wlad hon, ond efallai nid mor amlwg a gwledydd eraill lle maen nhw'n gwneud un allan o bren neu o gopr neu o air neu arian a gosod ar y silff ac yn plygu lawr ac yn addoli, ond ni'n sicr yn ei weld. Dwi wedi dweud sawl gwaith. Mae yna ddiwiau eraill, ond oes na yn ein bywydau ni ac yn ni'n gweld e. Dwi'n gweld ffyddlondeb i gapel y clwb golf. Mae'n anhygoel. Os bys y capel yn cael ffyddlondeb, mae'r clwb golf yn cael. Byddai capeli yn llwyddo, mae'n treu ddweud. Byddai dim problem ariannol dyn ni. Yr ymdrech. Dwi'n gweld o bob o'r Sul. Dwi'n gobeithio mynd ar cwn am wag yn y bore cyn mynd i'r cwr. Dwi'n meddwl, licen ni cael bore bach tawel bore yma, achos mae un o'r cwn yn cyfart bod tro mae'n gweld rhyw gi arall neu rhyw berson. Ac feddwl, gobeithio gai... na, dim bore Sul. Dim bore Sul. Mae bob twll yn llawn am 8 o'r gloch y bore, 7 o'r gloch y bore. Maen nhw mas yn barod, yn y gwynt a'r glaw. Yr unig pryd mae'r arddolwyr hynny ddim yn mynychu eu man o addoliad yw pan mae'n bwrw eira, achos chi methu gweld y pêl golf. A fi wedi gweld rhai yn defnyddio pêl oren. Maen nhw'n selog. Cofio dweud o'r blaen, Caerdydd yn chwarae ar y lonydd i cae. Lonydd i cae i gyd. Oherwydd a'r hew ac pob math o beth ac eira am hobman ac roedd yn beryglus i gyrru, ond roedd na 12,000 yn gwylio Caerdydd ar y prynawn sadwn hwnnw neu Sul neu beth bynnag oedd e. Dim trafferth fyna. Ti'n mynd bach o anwyd gen i, ti'n bach o ddwg tos gen i, dwi wedi blino, mae gen i bentos, dim trafferth fyna. Mae fy niw i yn chwarae pêl-droed heddi, neu beth bynnag yw e, neu rhyw gyngerdd opera, neu beth bynnag yw eich blas chi o fydolrwydd. I ni'n gweld y sel i'r peth yna, ond pan mae'n dod i di'r arglwydd, mae mor anodd, ond i ni'n gweld y diwiau yn ein gwlad ni, mewn gwledydd eraill, efallai ni yn gweld yr eilinod yma ar ei silffoedd nhw, ond i ni'n gweld yn yr un fath yn materoliaeth yn ein gwlad ni, mewn chwaraeon neu beth bynnag yw e. Mae pobl mor selog i blesio a phleserau'r byd. Ond un peth ni'n gwybod yw pan ych chi'n plygu lawr i bêl golf, neu'r clwb golf, neu'r cadeirydd y clwb golf, na nhw ddim helpu chi ar wely angau. Na nhw ddim ateb eich gweddi chi am arweiniad i ble ddylech chi fynd a be ddylech chi wneud. Pan ych chi'n cael eich siomi a cael eich brifo, pan ych chi'n troi, falle maen nhw'n helpu chi anghofio am eiliad, ond nhw ddim ateb eich gweddi chi. Ond yn sicr, pan ych chi gamu o fyd amser i dragwyddoldeb, dyw e fawr o werth i chi. Dyw e ddim o helpu chi, bod chi wedi llwyddo taro'r bêl mewn i'r twll bach yn well na neb arall yn eich clwb golf chi. Fi neb yn malio dim am hynny. Chi ar fi'n cyfarfod y Duw holl a lluog, a dyw gweddio i'r clwb golf ddim yn mynd i helpu chi. Gwrandewch ar eiriau gair Duw. Na fyddai pobl yn gwrando. Mae eisiau hyn siglad ar ein wlad ni, ond oes na? Am wlad bechadurus i ni'n byw ynddi. Am wlad sydd wedi cael ei bendithio gymaint yma yng Nghymru. Wedi cael fwy o effaith ar y byd siwr fod nag unrhyw wlad fach arall. Mae gymaint o fendithion wedi bod yn y wlad yma, ond am bechadurus i ni'n bellach wedi hen droi cefn ar Dduw. Na fydde Cymru sydd ohoni'n gwrando, a'r crefyddwyr hefyd yn gwrando ni oll falchder a'i rhagrydd nhw o chwarae. Edrychwch arno fi pa mor dda dwi, edrychwch pa mor grefyddol ydw i. Dyw e ddim yn golygu dim, achos eilyn addoliaeth yw hwnna. Mae Cristnogaeth yn gallu bod yn eilyn addoliaeth pan ych chi'n addoli'r Crist anghywir. Nid oes Duw arall ond mae fi yn Dduw cyfiawn ac yn achubydd. Nid oes ond mae fi mae Duw yn dweud. Dyna beth oedd Eseia yn dweud wrth y bobl. Roedd gan Eseia faich am y bobl. Roedd am iddyn nhw ddeffro. Trowch o'ch eilunod chi a trowch at Grist. Dyna beth mae'n dweud. Does dim Duw arall ond Iesu Grist. Dewch chi'n symud ymlaen. Mae'n sicr na alwad i'w wrando. Mae'n alwad i gredu hefyd adnod 22, trowch eich wynebau ata fi, holl gyrau y ddeiar, felych a chiber, cynnes mae fi wyf Dduw, ac nid neb arall.
Trowch eich wynebau at Grist, mae Eseia yn dweud. Dyma'r cyngor gorau allwn ni roi i chi. Does dim cyngor arall allwn ni roi. Dyma'r unig neges gallwn ni roi i chi. Dyma'r cyngor gorau i ddyn sydd mewn angen, sydd yn anghennus. Trowch at yr un sydd yn abl i glywed, i wrando ac i ateb. Dyna beth mae Eseia yn dweud. Dydych ei lunod chi ddim yn gallu arogli. Dyn nhw'n gallu clywed. Hyd yn oed beth chi'n bloeddio'ch gweddi, fydda nhw ddim yn clywed. Ond mae ein Duw ni yn clywed. Chi'n gwybod beth mae'n Duw ni'n clywed? Sdim rhaid i chi ddweud y gair hyd yn oed. Achos os yw yn ebychiad, os ydych calon yn torri, mae hwnna'n cael ei gyfieithu, allech chi ddweud, cael ei drawsnewid mewn eiriau o flaen gorseddfa'n gytad. Mae Duw yn clywed gweddi y cri o'r galon. Dyna beth sydd yn anhygoel. Dyna'n Duw ni. Ni'n gwybod i fod e. I ni'n gallu tystio. Mae sawl Cristion yn gallu tystio. Neb arall yn gwybod. A mae'r galon yn suddo ac yn ddigalon ac wedi siomi ac wedi brifo ac yn ofnus efallai. Ond yn sydyn iawn, allan o nynlle mae rhywun yn dod ac yn dweud rhywbeth. Allai tystio hyn. Allai tystio un dyn yn arbennig. Dim syniad ganddo fe. Fy mod fod yng nghalon ni yn torri. Yn torri ddim yn gwybod beth oedd y dyfodol. Ac yna mae yna ddyn yn dod lan ata ac yn siarad a dweud yr union eiriau oedd angen i fi glywed yn y fan ar lle. Ac o'n i bai am hynny, allai ddweud hyn oedd chi, byddwn ni'n dweud, fedrai ddim yn i'r pulpit beth to. Ond fe ddaeth un lan, a fe dweud oedd yr union eiriau. Nawr beth yw hwnna? Ateb gweddi cyn i fi weddio hyd yn oed. Dyw ei lunod ddim yn neud hynny, ond mae ein Duw ni yn gwrando, mae e'n gwybod pa mae'n calonau ni'n torri, a mae'n gwybod pa mae'r ceisiwr yn pryderu am ei enau tragwyddol. Dyma'n Duw ni, a mae Eseia yn gwybod hynny. Mae Eseia yn gwybod fod ei ddiwedd yn gwrando ar ei galon yn curo'n drwm. Ac felly mi'n dweud trowch eich wynebau ata fi holl gyrau a ddear. Dyna beth mae'n dweud, gwrandewch a trowch a chredwch. Trowch at yr un sydd yn abl i glywed i wrando ac i ateb Psalm 115:3, ond ein Duw ni sydd yn y nefoedd, fe wnaeth yr hyn a fynodd oll. Mae ein Duw ni yn y nefoedd. Fe yw creawdwr y byd. Does dim ffordd arall, does dim ateb arall. Dywedodd Crist ei hun, Ioan 14:6. Ni'n gwybod y geiriau yma. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy o fi. Am eiriau. Mae Iesu Grist ei hun wedi dweud, mae fe yw'r ffordd, yr unig ffordd. Does dim ffordd arall. Dywedodd Eseia, nid oes neb ond Iesu Grist. Mae eto i ddod, wrth gwrs, yn Eseia, yr oedd e'n edrych ymlaen. Doedd Iesu Grist heb ei eni eto, ond roedd e'r un mor sicr a petai yn o'i flaen. Fe ddwedodd e'n union beth oedd yr efengil yn ei ddweud. A mae'n dweud, trowch at hwn, fe yw'r unig ffordd at Duw. Yr her oedd, peidiwch edrych ar eich diwiau ffals. Peidiwch edrych i ffwrdd o Grist at eich eilunod. Dyna be mae'n dweud. Peidiwch ag edrych at eich diwiau eich hun. Dydyn nhw ddim yn gallu'ch clywed chi. Trowch i ffwrdd ohonynt. Mae rhai yn gosod ei gweithredoedd da ei hun fel eilunod. Ni'n gallu dweud na hefyd yn dydyn ni. Ni'n gwybod bod materoliaeth yn eilyn, pobl yn addoli, ond hefyd, dyma lle mae crefydd yn dod yn beryglus, ond yw e? Yn enwedig o fewn eglwysi Cristnogol ac hyd yn oed efengylaidd, i ni'n gallu pwyso ar ein gweithredoedd da. A cyffyrddwch chi a gweithredoedd da proffeswr ffals. I chi mewn trwbl. Chi wir mewn trwbl. Os na nhw aros, achosa nhw drwbl. Ac os dim, fe ewn nhw. Dyna yw hanes yr eglwys wedi bod erioed.
Os newch chi gwestiynu fy ngweithredoedd da fi, fy mod I ddim yn pwyso ar gyd, os ych chi'n dweud, ac chi'n gwybod beth sy'n digwydd, dyna beth oedd Eseia'n gwynebu, roedd e'n gwybod, peidiwch â pwyso ar eich eilunod eich hunan, ac I ni'n gallu creu eilun o'n gweithredoedd da. Mae Paul yn rhybuddio am hyn. Mae dyn yn ymffrostio neu weithredoedd da. I ni ddim fod I. Peth gweitha gallwn ni wneud I ni fod I edifarhau o'n gweithredoedd da. Mae'r gwir Gristion yn edifar am ei weithredoedd da crefyddol. Mae pan mae'r pregethwr yn pwyntio allan ac yn rhybuddio am y peryg, mae e'n dweud amen. I ni wedi colli'n brawd yn do, aleithi. Ni'n colli'r amens. Achos pan o'ch chi'n dweud fel hyn, bydde wedi dweud amen. Dyna beth I ni am, ond un os ni'n dweud dwi ddim yn un sy'n gallu dweud yn y sedd, dwi ddim yn gallu wneud ond oedd gymaint o help pan roedd na rai yn wneud ond petai yna neu beidio yn y galon, mi fyddech chi dweud amen, achos I ni'n gwybod, mae'n gweithredoedd gorau ni yn ddochedd ger bron Duw. Ond os ych chi'n cael eich pigo a'ch gwylltio, gai fentro dweud chi ddim wedi deall yr Efengyl, achos mae eich gweithredoedd da chi yn ei lunod. Pan ych chi'n pwyso ar eich enw da. Dwi wedi bod yn Gristion ers 20 mlynedd. Chi'n gwybod be fi wedi wneud? Chi'n gwybod pwy ydw I? Chi'n gwybod sawl cwrdd dwi wedi arwain? Dwi wedi pregethu sawl pregeth. Chi'n gwybod pwy ydw I? Dwi wedi arwain mewn hyn ar llall. Os ych chi'n dechrau siarad fel chi ddim wedi deall yr Efengyl na ddo. Eilunod yw e. Os ych chi'n meddwl ar eich gwely angef, fyddwch chi'n gorwedd yna ac yn meddwl, edrychwch ar yr holl dwi wedi wneud. Neu a fyddwch chi ar eich gwely angef fel Dr. Martin Lloyd Jones yn dweud, cofia, mae pechadur sydd wedi cael ei achub trwy ras ydw I. Os ych chi'n gorwedd yna, does gen I ddim gobaith am y nefoedd ar wahân I Grist a'i gyfiawnder ef, yna chi di deall. Pan I ni'n meddwl ein bod yn bobl dda, dibynadwy. Chi'n weddol sicr y bydd Duw yn eich derbyn chi ar sail pwy I chi neu be chi wedi wneud. Falle bod chi'n meddwl bod chi'n well na pobl eraill yn enwedig eich ymdogion chi achos chi wedi gweld be maen nhw'n wneud. Chi wedi clywed yr iaith maen nhw'n siarad. Chi'n clywed sut maen nhw'n rhegi bob yn ail gair. Dwi ddim fel na. Ond dydyn nhw ddim wedi gweld mawredd Crist. Dydyn nhw ddim wedi gweld ei ysblander, ei berffeithrwydd, ei gyfiawnder. Nid ydyn nhw wedi gweld ei pechod hwy yng ngoleuni perffeithrwydd Crist. Ac felly maent yn llawn balchder a hyder ffals. Ond yr alwad yma ydyw trowch eich golygon at Grist, at y groes. Mae Iesu Grist wedi darparu'r hyn oll sydd angen ar ein heneidiau ni. Dyna beth mae Eseia'n dweud. Trwy Iesu Grist fe gawn ni gyfiawnder. Achos I ni gyd yn dod yn fyr o safon Duw. I ni gyd yn dod yn fyr o berffeithrwydd. Ond mae Iesu Grist wedi dod ac fe gadwodd gyfraith yn berffaith yn ein lle. Mae e'n rhoi ei glogin o berffeithrwydd i'r sawl a ddaw a droed y groes. Ac mae ei berffeithrwydd ef yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Ac os chi'n poeni am beth chi wedi dweud, a beth chi wedi wneud, a beth chi fel a'ch tueddiadau chi, chi'n bod wrth droed y groes. Mae Iesu Grist yn dweud, ond dwi wedi golchi pob staen pechod I ffwrdd ym fy ngwaed. Dwi'n maddau'r cyfan. A wedyn falle bod chi'n dadlau, ond beth os yna rhywbeth yn dangos ar ôl, achos mae ambell I staen yn dod nôl. A mae Iesu Grist yn dweud, dwi wedi dod orchuddio di. Ond mae fy ngwaed I yn ei golchi fe'n llwyr lan, yn wynach na'r eira, ddaw e byth nôl. Ond dim dwi'n hynny, dwi'n gorchuddio chi a fy nghlogin o berffeithrwydd. Mae berffeithrwydd Iesu Grist yn glogin sydd yn gorchuddio'r cyfan, ac felly yng ngolwg y tad, mae'r un sy'n dod a droed y groes yn llwythog ac yn flinderog ac yn eog ac yn ofnus, mae'n cael ei orchuddio ac o flaen y tad nawr mae'n berffaith. Wrth gwrs, dwi ddim yn berffaith. Ond mae yng Nghrist. Mae ei safle fe mor saff ag y gellir bod.
A mae Iesu Grist yn ei orchuddio fe'n llwyr achos mae e wedi cadw'r gyfraith i ni. Mae ei gosb ar y groes, mae wedi cymryd y gosb ar y groes pan roddodd ei ddwylo pur ar led. Mae Iesu Grist yn dweud, ond dwi wedi cael fy nghosbi. Mae'r tad wedi tywall uffern arno fi yn dy led i. Felly fi dim cosb i ti. Achos i ti wedi dod ar droed y groes, does dim cosb mwyach. Mae Eseia yn galw ar bobl i droi o'i ffylineb o edrych tuag at elunod a throi golwg at Grist. Yr addewid adnod 22. Trowch eich wynebau ata fi, holl gyrau a ddear. Pam? Fel ych achuber. Canis ma fi wyf Dduw ac nid neb arall. Fe fydd achubiaeth. Mae e wedi addo. Mae e'n sicr. Pan ych chi'n edifarhau, chi'n troi ffwrdd o'ch ymdrechion, chi'n troi ffwrdd o'ch crefydd, chi'n troi ffwrdd o'ch materoliaeth, chi'n troi ffwrdd o'ch diwiau ffals. A chi'n troi at y diw cywir. Mae rhaid chi droi at y lle cywir. Pidwch o droed grefydd arall. Trowch at Grist. Mae rhaid chi ddod at y groes. Does dim lle arall. Na pam ni'n sôn amdano bob dydd Sul. Does dim lle arall i enaid cael ei achub. Os nad ydy Iesu Grist a'i groes yn cael ei ffregethu, allech chi fentro dweud, fi dim achubiaeth, achos rhaid cael y groes. Na pam ni'n sôn amdano fe trwy'r amser. Achos gall enaid moch cael ei achub, ond i bai bod yn dod ar droed y groes. Ond wrth ddod fech achuber. Ond mae yna rybydd adnod 23. I mi fy hun y tyngais, aeth y gair o'm gennau mewn cyfiawnder, ac ni ddychwel, mae i mi y plyga pob glin, y twng pob tafod. Be mae hwnna'n golygu? Mae'n rhoi cadernid i ni. Nid oes neb yn fwy na Duw, y creawdwr, ac does dim gair sicrach na gair Duw. I mi fy hun y tyngais, aeth y gair o'm gennau mewn cyfiawnder ac ni ddychwel. Dwi'n methu. Mae mor sicr. Does neb fwy na Duw. A pa mae Duw yn dweud, mae yn sicr. Ac yna mae'n dweud hyn, mae i mi y plyga pob glin, y twng pob tafod. Dwi'n yn edrych felly nag yw. Ond mae yn sicr achos mae Duw wedi dweud, fe fydd pob glin yn plygu ger ei fron. Hynny yw, fe achuber y sawl a ddaw at o ef. Mae Ioan dweud, y sawl a ddaw at a fi nes bod ef allan byth. Ni'n gwybod hynny, ni'n gwybod dyna yw'r efengil. Dyna cyffro'r efengil. Mae'r sawl sydd yn dod yn teimlo'n eog ac yn frwnt ac yn ofnus, yn dod a droed y groes ac yn galw am faddeuant ar addewid yw, ni fydd yn troi neb i ffwrdd. Ni'n gwybod hynny, ac mae'n dweud, fe achuber y sawl a ddaw at o ef. Fe fydd plygu ger bron Crist. Fe fydd pobl yn dod ac yn plygu ger ei fronef. Unai trwy gredu ac ildio iddo, neu yn ni ddyfarn, fe welir pob un mae gwir oedd gair Duw. Mae'r dydd yn dod. Fe fydd y sawl oedd yn gwneud hwyl ac yn amau ac yn chwerthin ac yn cysau yn plygu ger bron Duw. Mae'n rhoi cadernid i chi'n dweud. Mae yna rybydd yma, adnod 24, yn ddiau. Yn yr arglwydd meddyn, y mae i mi gyfiawnder a nerth, ato ef y deir, a chywilyddir pawb a ddigiant wrtho. Mae hwnna'n her. Mae'n rybydd. Fe fydd pawb sydd wedi digio wrth Dduw. Fe fydd y pob un sydd wedi digio wrth yr efengil sydd yn cael ei chyhoeddi. Ac yn ffeindio beiau. Ac yn casau. Ac yn troi cefn. Ac yn mynd at grefyddau eraill. Ac yn mynd am ffydd efengoledd ysgafnach efallai, mwyn caniatáu fi gallu mwynhau ar nos Wener, neu beth bynnag yw e, neu sydd yn troi at grefydd swyddogol arall, neu at athroniaethau arall, neu mynd at eu chwaraeo nhw, neu at eu operau nhw, neu beth bynnag yw e, neu at eu gweithredoedd da nhw, y sawl a ddigir, y cywilyddir, fe fydd na gywilydd, ond fe fydd na blygu. Fydd rhaid iddyn nhw blygu ger bron Duw yn ei ddyfarn, ond fydd yn rhy hwyr. Cymerwch eich rybuddio. Chi sydd yn dal yn troi cefn ar Grist ar yr efengil, cymerwch eich rybuddio.
A sylwch hyn, mae'r blynyddoedd yn hedfan yn gloi yn dydyn nhw. Mae blwyddyn yn mynd heibio'n gloi iawn. Pan nad oes na edifeirwch. Mae 2 flynedd yn mynd yn gloi pan i chi wedi troi ffwrdd o'r efengil pur. Mae 5 mlynedd yn dod i fyny gloi, mae 10 yn dod, ac i rai mae hanner canrif yn dod. Ac yna maen nhw wedi hen galedu. Ac yna fe ddaw i hanad olaf nhw, ac yna fe fydd na gywilydd. Ac fe fydd na farn. Ond fe fydd na blygu. Achos fi rhaid yn nhw cydnabod mai hwn yw'r gwaredwr. Dyna'r gwir, dyna be mae Eseia yn deall, mae e'n ei ddeall, Ond yn olaf yn drydydd nawr, galwad i Gogoneddu, adnod 25, yn yr arglwydd y cyfiawnheir ac yr ogonedda holl had Israel, pob Cristion hynny yw. Hynny yw, yn yr arglwydd y cyfiawnheir holl had Israel, allech chi ddweud. Fe fydd pob Cristion. Dyma sydd yn wir am y Cristion. Os sy'n ni'n Gristnogion, yr ydym wedi'n cyfiawnhau yng Nghrist. Fe yw ein hunig obaith ni. Nid pwy i ni, nid beth i ni wedi gyflawni yn ystod ein bywydau, ond Iesu Grist yw popeth. Ein hunig obaith. Ac am lawenydd ac am ryddhad, nad oes rhaid i ni boeni am gyrraedd safon o berffeithrwydd, gan y gwyddom na allwn ni byth lwyddo cyrraedd y safon. Mae'n ryddhad pan ych chi'n clywed yr efengil. Mae fel baich yn diwedd syrthio bant pan ych chi'n clywed. Sdim rhaid i fi trio fod yn berffaith. Fedra i ddim fod wedi trio fod yn berffaith. Ond pan ych chi'n clywed yn fod iachawdwriaeth gyflawn yng Nghrist, i fod wedi talu'r pris ar y groes, fod wedi cadw'r gyfraith, am lawenydd fod yr holl alluog wedi darparu ffordd sicr o gadwedigaeth ac achubiaeth tragwyddol yr enaid. Mae e'n achos o lawenydd. Felly gael ofyn i chi wedi bod at droed y groes, lle gellir cael yr holl fendithion yma. Achos os ydych chi, yna un arwydd eich bod wedi gwneud hyn, y byddwch chi yn gogoneddu ynddo ef. Mae'n syml, dwi ddim yn anodd. Mae'r Cristion eisiau bod yn hir arglwydd. Pam? I ogoneddu Duw a Iesu Grist. Mae eisiau bod na. I orfod cael cyd-efed i ddod â nhw mewn i'r cwrdd, mae rhywbeth yn anghywir am y peth. I trio perswadio pobl, dewch i'r cwrdd pobl ifanc, dewch i'r cwrdd gweddi, dewch i'r cwrdd pnawn di Sul, dewch i'r cwrdd, be bynnag yw os i ni'n goffo cael cyd-efed i wneud na, mae yna rhywbeth o'i le, achos mae'r Cristion am ogoneddu yn ei arglwydd, mae am deffro bore di llun, be dylai'r Cristion, dyma be ddylai fod yn wir, a dwi'n mor falch, dwi'n nabod rhai sydd wedi bod fel hyn. Dwi yn nabod rhaid i cael y fraint o weld rhain deffro yn y bore a byw i ogoneddu Crist. Chio pam? Achos maen nhw wedi deall yr efengil. Dyna yw Cristion. Mae am ogoneddu i arglwydd. Mae am ogoneddu arglwydd gyda'r saint. Mae am ogoneddu'r arglwydd pan mae ar ben ei hunan yn y swyddfa, yn yr ysgol, yn y coleg, yn yr ysbyty, yn y stryd, yn y dre, ar ei wyliau. Dyna beth yw ei faich bob dydd o'r wythnos. Na fyddai mwy fel yr Iesu, na bawn i fel y fe. Pam? Mwyn gogoneddu Iesu Grist. Pam? Mae di maddau pob pechod dwi wedi wneud. Yn yr arglwydd y cyfiawnheir ac yr ogonedda holl had Israel, pob Cristion, nid ambell i elfen canran, un canran ohoni. Dyma yw dymuniad y Cristion yn ddyddiol. Yr enaid wedi achub o golledigaeth, a hyn trwy ras. Mae wedi derbyn rhodd o ffydd i ymddiried ei enaid y marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi derbyn heddwch a Duw am addeiant, pechodau a bywyd tragwyddol, nad yw yn heiddi hyn. Ac yn ystod ei fywyd bu gwrthwynebiad anghrediniaeth codi dwrn, mae wedi derbyn o drigaredd yr arglwydd. Ac oherwydd hynny, mae yn ymhyfrydu yn ei waredwr, Iesu Grist. Mae am ogoneddu yng Nghrist. Mae Paul yn dweud yr un peth, 1 Corinthiad 1, 30-31.
Eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wneithbwyd I ni gan Dduw yn ddoethineb, ac yn gyfiawnder, ac yn sancteiddrwydd, ac yn brynedig. Mae'n mynd ymlaen, diw e. Os e unrhyw yn cwyno am Paul, yn mynd ymlaen. Na, sneb yn cwyno, achos mae'n wir. Na I ddarllen eto. Y sawl sydd yng Nghrist, yr hwn a wneithbwyd I ni gan Dduw yn ddoethineb I ni, ac yn gyfiawnder I ni, ac yn sancteiddrwydd I ni, ac yn brynedigedd I ni, fel megis ac y mae yn ysgrifenedig. Yr hwn sydd yn ymffrostiad yn yr arglwydd. Nid ymffrostiad yn eich eilunod. Nid ymffrostiad yn eich crefydd, yn eich gweithredoedd da, yn eich daioni I eraill. Nid hynny. Dyw'r Cristion ddim yn ymffrostio yn hynny. Mae yn ymffrostio yn yr arglwydd. Am her sydd yn y darn yma. Am eiriau sydd yn galw arnoch I ymateb. Grandewch, mae'r geiriau ar y dechrau. Ymgesglwch, adeiwch, cydneswch, mynegwch, nesewchwynt, trowch. Mae'r un eiriau gorchmynol yn dydyn nhw. Dyna beth I ni gorfod wneud fan hyn. I ni'n eich gorchymyn chi, ni'n dweud wrthych chi, dewch a chredwch ar y fengil. Dyna beth chi fod I wneud. Dydyn ni ddim yma I drafod. Does dim amser dyn ni drafod. Dydyn ni ddim eisiau clywed barn y byd a be maen nhw'n meddwl sydd yn iawn I wneud. Does dim amser gyda ni yna. Gwastraff amser yw yna. Beth I ni fod I wneud? I ni'n dweud wrthoch chi, trowch o'ch bydolrwydd, trowch o'ch crefydd, trowch o'ch eilunod chi, a trowch at Grist. Does dim trafodaeth. Dyna beth dwedodd Eseia. Dyna beth dwedodd Paul. Dyna beth dwedodd Gair Duw. Dyna beth dwedodd Pantycelyn. Dyna beth dwedodd Christmas Evans, Daniel Rowlands, Whitfield Wesley, Lloyd Jones, Spurgeon, J.C. Ryle. Dyna beth maen nhw gyd wedi dweud. Yr union i'r neges. Does dim byd yn wahanol. Gwrandewch. O, cymerwch eich dysgu. Cymerwch eich rhybuddio. A dewch at yr arglwydd Iesu Grist, tra ei fod yn agos. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch am yr efengil sanctaidd, ac yn gweddio, o aid, yr hyfryd wawr ar led, golead ei ar lydan. Halleluia. O Dduw, I ni'n gweddio, y cawn weld a phrofi diwrnod pan y bydd pobl yn troi o'i heilunod, o'i crefydd, o'i gweithredoedd da, ac yn troi at yr arglwydd Iesu Grist. Te'r bendithiad diogela ni nawr, I ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 588. Anweledig, rwy'n dygaru, rhyfedd ydyw nerth y ras, tynnu fennau di mor hyfryd o'i bleserau, pennau maes, gwneithost fwy mewn 1 munudyn nag a wneithau'r byd o'r bron. Ennill I teisteddfa dawel yn y galon garreg hon. 588 gewn ni sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd lan, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.